Sooka okwatemu enshonga twazihurira. Namweta egyo egyo concert ya Ray G neza kweshanga eijwire yellow. Itwe hoona omuntu araaba aine ekintu naza kushanga yellow eri aho eijwire aho. Kandi nanye ndamugambire atagira omwana wa yellow ou yazibira kutaaha munu. Twaza kuruga aha nimuza kukora list niza kugamba na Josh Tigma yaza oine kuba oine t-shirt ya yellow okutaho tukakiruka. Itwe kampini ziitu zatandika kandi otakwenda yellow atatweta. Of course nagamba yellow otajwara otajwara t-shirt ya yellow etariho ekishushani kya muzeeyi. Makye ekishushani kya muzeeyi otahemu having a fun konka aim niki muzeeyi tava ku main hati yatakuza kuruga aha main tuza kumwereka ensi yoona netekwa kumumanya yowana omahanga oine concert kandi mukuma DBC nahagira abeshongozi noikiriza yero obutava aha main tukiija tukakushagika n'ebyo bikye mwebare kunkunda mbara munkunzire abaana munkunzire kandi n'orwo orunaku orwa Friday mureke tushareho mbara tushareho mbarira twereke abazaire bitu aba ngu abijukuruza turiyo tikwe kare ntatwara obwire bwingi kambetere omugyenyi mukuru aije egire eki yatugambira twanjurire na tiimu eyiija nayo. Amen. Nashemererwa okubashanga omwanya ogu kandi nashanga na madamu arikukurira tiimu egi eri aha DBC. Nakushemererwa madamu ahabw'omurimo murungi munonga oriyo nokora. Hanyuma zombi nibugana bendeeba nshangire tiimu nk'egi erikukora emirimo nk'egi mbwenu abashemererwa. Amazina abatakumanya ni Joseph Bargare, Regional Coordinator Greater Mbarara Agori Sub-Region. Ndi mu office ya President Ekyambogo ninkurira district 8 ez'okukora Greater Mbarara. Nashemeza munonga madamu ebyana bagambira tiine kimwarebire. Tiine kimurareebe. Nabuzaarirwa omutegyeki bwoha oku yanabagamba muya abazukuru. Haza abazukuru abo abuzukuruza mutakarugamuramu. Kumanya His Excellency naruga omuri Mbarara. Haza omuri Mbarara nimbashaba ngu kibanza ky'okwezi kwa kibanza ky'okwezi kwa 12 rabe December. Kibanza ky'okwezi kwa 12 rabe December. Muzehe akaba naija omuri Mbarara. Nimbashaba buri omuntu agambire munywani we mwena muzaani n'ebintu by'okwakira jjajja wiitu. Haleluya. Ndagira omuntu weena owabura. Ebiro 9 by'okwezi kwa 11 nza kwatura kakiika. Ninshaba buri munyeto gwona buri muzukuru weena nitwenda kwereka kutebeekanisa okutujya kwakira President wiitu kibanza ky'okwezi kwa 12. Nitwetenga buri nshonda zoona buri mweshongozi weena aza kwara kakiika. Twineyo omupiira gwa North na South n'aba leaders abandi abarikwija. Omugyenyi mukuru n'akaba ari basajja baraba. Na tiimu endiijo ekuza kwija mushendekyerize. Mbwenu nshabye mwena abari aha. Oku omukyarakazi kyariyo naakora ntajya kwenda esente nyingi munonga n'orukundo. Omujya mukora orukundo. Baatyakwangizire ki? Ngaruka mbasiimira RCC buto omukureeba. Omu operation mwangu akazahari. Chairman. Nakora mobilization nungi munonga kandi atambura ondo bwe yarakora niza kuza kukizayo riyo omu ihanga ryona. Mbere muri ebyo kampani bakora kampani. Twendika abantu ba Western. Baza kureba ekirikunuya kidaboringi ekya Kampala. Nimbashaba ekintu ekyo. Ohembe ohembe ohembe. He's very good na supporting NRM na president is one. I don't know kumwe. Ena kumutere mugaro rero. Wasabye Debora. Yes. Abukora umwuga gwawe kandi president wetu gatore natugambira. Gowe ineho okendeza bagenzi bawe bagire bata batugaka hagati ya kwereza. So ngenda kusima munonga yabere munonga. Yabere kutoya president wetu. President wetu atana atugambira engere eyo. Mbere mwebare munonga nakushemererwa Debora na timu yawe mwene kumurya okureba ngo at least you are trying to develop talents z'abandi za youth z'abishukuru ba muzehe. Abantu abingi barabara selfish obuntu bakutunga yendeza kongo kutakwereza na yendeza ihanga rya mukama ihanga rya Uganda. So nakusema munonga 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 abo bageraho no kuberaho government itereremo na president ihanga ryetu Uganda. You can see it. Now, message yange ndemwe. Mwena ndimwe ngenda kubasima munonga. Okuba ba youth barungi ukoze kuri amwe muri ba youth. Obutatwara twarwa. Politics zebishuba. Propaganda tanu. Ibo mukangwa maramwa nomagiroha nomagira sebarwani. Nomagiroha nomagira sebarwani. Mwaba ikore mushana. Why kozi youth abemereye bitwa kuma history ya Uganda kuyatandikira. Konkimwe mwebale kuba updated. Mwebale kugira amagezi marungi munonga mukamenya His Excellency the President Sebalwanyi. Semalungu, father of the nation. Yoweri Kaguta Museveni. Hard work wammanyi. Nugwe wenka okiine vision y'okutwara Uganda kahi? Kutwara Uganda kahi? Abandi kubona n'oruhuzyo. Tubaine agenda, tubaine vehicle, tubaine stamina. Omuntu oine vision ya Uganda Kwonka n'oha? Museveni. N'oha? Museveni. N'oha? Museveni. N'oha? Museveni. Abarwanyi? Tibuhaburwa. Tibuhaburwa. NRM? Rwa! Ebindi mbirebe. Itwe Uganda turi so blessed. Kugira ngu twine president w'amagezi kandi Ruhanga niwe yamuretsire omu Uganda omu. Mwayetegereza? Mbwenu imwe muri abaijukuru nka munywani wangye oku yabagambira, mugyende muze mobilization mukore ba youth bagyenzi banyu abateezi b'akaruuru ebiro 15 okwezi kw'okubanza mugyende muhereze muzeeyi akaruuru turabe tumuhere Mbarara state turabe tumuhereze 90%. Mutende Rwikoni. Ijo tukashwara twatuma 68 batusinga abandi boona. Hati niinyenda ngu this time Mbarara state ebe niyo yasinga state zoona ez'omu Uganda. Ekyo mwakihurira? Mbwenu Deborah, Deborah, Orwakataano tubeine. Niinyenda ngu mureke hati niinyenda ngu Orwakataano mukore akasike. Akasike k'okwakira president ebiro ikumi na bingahi? So hati omukoro omukoro gw'ebiro gw'Orwakataano nituza kweta ngu n'akasike k'okukora ki? K'okwakira president kibanza oku 12 na ryari? Oku 12. Oku 12 kibanza. Naageza naanye naabutwire bwa t-shirts ezo ngu mujwareho, mujware muzeeyi, murebe oku anuzire. Nimureba face? Agarukire aha bwana hati naabirenga n'omwereere. Egaari ekigiire omu ngaro mutakatiina. Ahi bakigitwara omu maisho mutakatiina. Egaari neegyenda omu maisho eri steady. Wakihurira? So n'ebigambo ebi. Naanishaba ngu musheeba hagati y'akeshongoro kariya kariya k'omusheeba kwayeshongora tukazine then we close the chapter. Akeshongoro kariya ak'orunyankore ak'omwana ayeshongere kandi nakakunda. Nange nyine kushoma nze kazine aho. This one that's Twagala vibe, twagala vibe, twagala vibe. Peace and peace. Amazina Kaburijo Deborah Tusimire, Director wa DBC, that is Deborah Bridal Center. Konka eki twatwine aha n'ekitukweta Deborah Bridal Center Initiative. Initiative nayo tukukwatira abaana mubire nimundeeba every time nintambura ninkwatira abaana nimbayamba okukwatira abaana n'omuntu yaayine eki aine nk'omunyeeto akakiteekaho akampikirira tumukwatiraho as a team. Tinkumukwatiraho nyenka omwe nituba nka tiimu twija tumukwatiraho twemerera nawe and nimanya ngu mutwire nimubireeba ndikubikora. So kutumazire kukora tutyo twagira burijo turi NRM, DBC is NRM kuruga kare omu kutandika konka n'abantu kugira ngu nibaba batakukora ki batakutumanya. So twagira ngu hati egi regime y'abijukuruza ba muzeeyi katurugeyo tutandike twenigire omu ki omu kintu eki. Nitwenda kureeba 100% in Mbarara omu youth hamwe n'abakyara. Abinkukwatiraho munonga ni youth kandi na n'abakyara. So ningira nikyo mwari mwenda kumanya. Hariho ekindi? Then basically tushobora Initiative, that is DBC initiative for mobilizing for muzeeyi. So omuntu weena oba n'omunyeeto aine ekyeshongoro kye kikwatiraine na muzeeyi oba n'omuntu aine abantu bakwatiraine na muzeeyi. Muzeeyi nimanyisa ki? NRM. Tova ku main nikyo nkumanyisa. Mutagira kandi muzeeyi oha muzeeyi ishe ninga aa nimanyisa Yoweri Kaguta Museveni. Omuntu weena arikwenda ngu tuteekeho ihururu, tuteekeho enamba, tuteekeho kumobilizinga, tumuvinge the whole western. Whole western mugimanya? Tuza kuba twine baasi yitu tujwire yellow tetuva ku main. N'obu omuntu yokuba agaranga nituza kubisa muzeeyi nimuza kumunywa. Oba ori omu kiivuru nituza kukusharaho na yellow. Oba ori omu ngira like nitwenda buri hamwe. Nawe ori omu kyaki itwe nimuza kutushanga turimu convoy. Nitwenda kukora ki? Everywhere muzeeyi. Titukwendamu ekintu kyona nitwenda President Yoweri Museveni. N'obu wakuba oine ebivuuro byawe kwonka otari President Museveni, itwe noza kutureeba niturabaho aha main. Mwakyenga nimuturaba nimutureba nitukora ki? Niturabaho aha main. Ekyo niyo ihuriro ituro. Ine initiative ya DBC. Buri kintu kyona eki DBC yarakozire nimuza kukireeba. Oba DBC natunga gowns nimuza kuzireeba ezibakora because nyine abaana abinkukozesa. Team DBC abakozi bagye nibahika nka 100 and above. Mutareeba ebyo ebimwani nimureeba byonka. Oba n'omwana ou DBC yakwatireho talent noza kureeba ekyeshongoro kyeye aho. Nimwahura ekyeshongoro ky'orunyankore, ekyo n'omwana wa DBC Talent, nimuza kumureeba that day. Oba DBC yakuhaire sente kukora ki? Orwo orunaku nooza kukora ki? Oba ni cakes, nimuza kureeba nituza kushowcasinga. Eki barikweta showcasing, it's whatever DBC did, nimuteekwa kukireeba. Kwonka ebyo byona biri aho kugira ngu abaijukuriza ba muzeeyi, this is how far we have gone. Aha niho twahika omu kukora ebirungi. Yeta abantu tumariirize. So ninyeta mwena mwena abakumanya DBC, abatakumanya DBC, you have a friend, tell a friend, a friend also nagambire friend, oba nomanya oba tokumanya, so long as nomanya nti egi vision ey'omukyala ogwo aine ningwaho. Gambira mugyenzi wawe na mugyenzi wawe agambire mugyenzi wawe na mugyenzi we agambire mugyenzi we, tweshanga orwakataano nkahi aha kizimbe ky'abakyara ekya Mothers Union, niho offices zitu zikuza kuba ziri, niho tukuza kwigura. So mwena mwije mushagike DBC kandi tutava aha main kushagika muzeeyi.